Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох талба талааннаахтары сырдатар, холонон көрүөн баҕалаахтары ыҥырар. Бүгүн биһиги Розалия Зыряновалыын эһиэхэ мастер-класс көрдөрүөхпүт. Күн бэҕэһээ Розалия бэйэтин туһунан кэпсээбитэ, үлэлэрин туһунан кэпсээбитэ. Бүгүн оҕолорбутугар хайдах гынан бу курдук сылаас жилет тигэрбитин сүбэлиэҕэ, көрдөрүөҕэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн. Аха, дьэрэ. Бу күн бэҕэһээ кэпсээбиппит дии, манан оверлога суох, хайдах баар бу массыынканан тигиэхпитин сөптөөх олус боростой мастер-класстаах эбит Розалия. Онтон бүгүн эһиэхэ хайдах гынан хас хардыынан көрдөрөн кэпсиэҕэ. Туох нааданы биһиэхэ? Биһиэхэ бастатан туран выкройка наада. Биһи бүгүн детскай жилет тигиэхпит. Выкройкабыт былаана икки деталлаах. Сөп. Подклад тканя уонна основной ткань. Основной тканьмыт былаана бу букле диэн пальтовай ткань буолар. Маннык хылаас. Уонна подкладпытыгар буллаҕына хлопок. Икки өттүттэн кэтиэххэ сөп буолар. Ээ, маннык көрүҥ эрэ түүлээх да өттүнэн уонна бу биир боростой таҥастаах өттүнэн эмиэ кэтиэххэ сөп буолар. Билигин дьаһаамай кыһыммыт кэллэ, олорбутугар сылаас буоларын туһугар курка иһинэн да кэтэллэригэр, ханнык баҕар дьыл кэмигэр бассар дии, элиэт хайынын даҕаны, кыһынын даҕаны. Сайын хөрүүн күҥҥэ кэтиэххэ сөп. Кыһын буоллаҕына поддевка курдук көхсүн, манан хайырын сылаас буоларын курдук. Сөп. Бу выкройка холобура эн мастер-класскар баар. Мен мастер-класспар баар. Бу манна бу размердарынан арахсар. Манна бэҕит размергытын талаҥҥыт быһаҕыт. Бу оҕо киэнэ буллаа дии. Аха, кыркы оҕо киэнэ. Улахан дьон киэнэ эмиэ баар. Улахан оҕо дьон киэнэ эмиэ ол уже биир мастер-класска барыта киирэ сылдьар. Сөп. Бу кэлин өттө дии. Кэлин өттө. Бу илин өттө. Онто холобура арай выкройкам суох буоллаҕына бэйэм кэтэр таҥаспар эбэтэр хилиэппэр кэтэ сылдьар хилиэппэр ылан кэмнээн көрүөхпүн сөп буоллаа дии. Аха, маннык туох свободнай кройдаах тура кофта дуу, курточка дуу, ол онон холоон маннык бэйэҕит быһан көрүөххүтүн сөп. Уонна тиккиэххитин сөп. Чэ саҕалыахха. Туохтан саҕалыыбытый? Бастаан биһи главное бастаан быһабыт таҥаспытын. Ол буллаҕына таҥас быһарга буллаҕына көрүөххэ наада. Долевая нить диэн баар, ол долевой нитьпит хайдах тардылларынан көрөммүт хайыыбыт. Бу буллаҕына таҥас хайдах баар тардыллыан сөп, Трикотаж, ол иһин хайдах баҕарар ураммыт. Быһабыт. Быһабыт. Бастаан була маннык мыыланнан түһэрэбит. Биир сантиметр туохпутугар эбэбит. Тигиибитигэр. Сиикпитигэр. Эбэбит. Маны була мыыланнан буолбакка эрэ специально туохтар бааллар. Хараҥа оҕус өҥнөөх дии, сырдык таҥаска. Туох бэйэтэ термоисчезающай диэн ручкалар бааллар. Ол онон хайыаххытын сөп. Уруһуйдуохпутун сөп. Бу буллаҕына биһиги халыҥ өттүн быһан эрэбит, уруһуйдаатыбыт. Ону бу өттүбүтүн зеркально. Ээ, сөппүттэр ууран. Икки биир өттүтэ буолбатын курдук ону өйдүүбүт. Онтон бу бэҕэһээ эппит кэпсээбитиҥ диэн бартын бэйэм таҥастарбын бэйэм тигэн атылыыбын диэн. Төһө ыараханый? Отто, конечно, ыарахан, но бэйэм хайдах кыанарбынан диэххэ дуу, дьиэбин, дьиэ кэргэммин кытта дьүөрэлээммин иистэнэбин уонна атылыыр буоллаҕым дии. Мастер-класстаргын игин бэйэҥ туспа сайт курдуктааххын дуу эбэтэр телеграмы хайыыгын дуу таһараҕын дуу? Мастер-класстар бэйэлэрэ телеграм-каналларга бааллар закрытай. Онтон бэйэм былааннаһа телеграм-каналлаахпын уонна сайтаахпын. Сайтаахпын ол онно бэйэҕит били. Миигин кытта контага суох, сразу били картаннан төлүөххэ сөп. Оннук атылыахха эмиэ сөп. Наһаа үчүгэй бу холобура ыллыҥ даҕаны бэйэҥ иистэниэххин баҕардаххына Розалия туһунан выкройкаларынан үчүгэй баайдык таҥас тиккиэххитин сөп. Өссө иэнэ сүрүн хайысхаҥ бу оверлога суох диэн дии. Холобур дьоҥҥо барытыгар маннык промышленнай массыына суох буллаҕа дии. Боростой массыына буллаҕа дии. Аха, оттон хас биирдии хаһаайкаҕа иһин биир били штора кылгатарга, чутугар маннык абырахтыырга диэн Син биир бытовой истинэ машинка баар буолар дии. Но ол онон киһи хатаан бэйэтэ кэтэр таҥас улахан аҥаара барыта аверлогунан обрабатывайся гынар диэбиттэрэ. Ол иһин киһи хатаан таҥас тикпэт. Ол онно диэн именно хаҕалыан баҕалаахтарга диэн мин мин аверлога суох. Способы обработки без оверлока диэн көрдөрөбүн. Бэйэтэ нюанстардаах, секреттардаах. Ону мастер-класс. Ону бастын сиһилии кэпсииги. Мастер-класс бартын көрдөрөбүн. Сөп, дьэ бу билигин выкройкабытын ууран бараммыт. Бу маны икки бүк туттум да? Ага, икки бүк туттум, потому что бу половинката дии. Половинка спинки диэн буолар. Оччоҕуна сиигэ суох буоларын курдук, биир кэлим буоларын курдук, тэнитэн биэрэргэ манна икки өттүнэн тутан биэрэҕин материалгын дии. Боростуой эбит. Сөп. Кыптыйбыт даҕаны олох кырдьык улахан кыптый эбит. Специальный. Ага, специальный. Иистэнэр кыргыттар билэллэрэ билэллэр то что бу таҥас кырыйар кыптыйгынан тугу даҕаны атыны кырыйыахтааххын кумаахыны ону маны атыны кырыйыахтааххын мастерскайын көрөҕүт бу то бу итиннэ көрүҥ эрэ билигин кырыйан көрдөрүөм сөп көрдөрүөм да буолуо да кырыйан холонон көрүөм уу кыдьык күчүй баа кыптыйа эбит дьэ Хөпкө кырыйан иһэбин дии. Харса суох маннык кырыйабын бо. Бэйэҥ дизайнер үөрэхтээххин дии, Розалия. Дизайнер туох дизайнай? Бэйэм буллаҕына дизайн среды диэн арктическай институту бүтэрбитим. Онно киирэрбэр буллаҕына модельер эбэтэр дизайн среды диэн икки икки туох баар этэ хайысха баар этэ ону модельергэ эмиэ да барыахпын баҕарбытым но ол дизайн среды талбытым дизайн среды диэн интерьер экстерьер барыта киирсэр Ой, туора маара көрүүбүппүн айбыһах. Бу маны просто хайаан. Өҥнүн оччоҕуна Олох начаас дьүөрэлиир буллаан дии. Билэҕин буллаа дии. Основной базаны. Аха, билэбин. Тоннук бэрдиэр дисциплина иһин баар институтка. Колористика диэн. Ол иһин уже били туох диэххэ сөбүй? Профессиональный взгляд баар буолар иһин биир туох бассарын, туох бассабатын, маннык тугун игин пропорциятын игин уже хайыгын көрөҕүн көрөҕүн дьэ моһооммут моһуоммут таҕыста маны кырыйан биэриэхпит билин арый даҕаны хабар буолуохтаах буоллаҕа дии бу хас саастаах оҕоҕо жилет тиигэн эрэбитий бу булааны выкройкабыт үс саастаах оҕоҕо диэн сөп аны билигин ис өттүн кырыйабыт Так, маны сразу икки хостон баран хайыахха. Аан бастаан холобура киһи маннык мастерскай арыныан баҕарар буоллаҕына киһиэхэ туохтан саҕалыахтааҕай? Туох нааданый киһиэхэ? Бастаан та бэйэн иһин биир ханнык хайысханнан талаҕын даҕаны ол ону бэйэн чөдүк хатыахтаах буоллаҕын дии, уверенный буолуохтааххын. Уонна туох диэххэ сөбүй? Өйөбүллээх буолуохтааххын да чугас дьоҥҥуттан. Эйигин поддержкалыахтарын наада дьону. Онно чэбили юридическай өттүлэрэгин диэбит курдук. Помещение көдьүөххүн наада. Кумааҕы туга үлэтэ, докумуон үлэтэ буолуо дии. Из зоны комфорта тахсыккан. Сүрэҕин дьээбэккэ. Уже үһүс оҕолонон бараммын, элбэх оҕолоох ийэ буолар буллаам дии. Уонна хидар маны бириэмэбин аттараарыбын аһаа. Например, бу мастерскойбар бэйэм хайдах баҕарбыппынан сылдьар буоллаҕым дии. Сезон аайы уларыйа сылдьар буоллаҕа дии, кыдьыл кэмин уларыйдаҕын аайы хаҥаттан хаҥа туох эрэ оҥорон иһэҕин бо. Толкуйдаан оҥорон. Уонна сыры аайы туох эрэ маннык хаҥаны хаҥын толкуйдаан иһиэххэ наада. Ногу со временем манна буолуохха наада. Бу, например, билигин уже кыһын чугаһаан бэргэһэлэр, маннык жилет, игин диэбит курдук. Сайын була бу маннык рубашкалары, маннык эмиэ мастер-класс бар, оверлога хуох. Бу оверлога хуох тигиллэр да? Бу буланы бэйэтэ оверлоктаах хэп, но маннык оверлога хуох эмиэ тигиэххэ хөп. Маннык рубашканы. Рубашкалары өйдөөн көрөөччүн да уопсайынан туга хуох буолар ээ. Оверлочный Э, да? Өйдөөн көрөөр эрэ. Оны специально ол рубашечный шов игин диэннээх. Именно оверлога хоох. Сөп, сөп. Быстыбыт. Быстыбыт. Онтон? Онна уже холбуубут. Аха. Билигин массыыналаах өттүгэр көһүөхпүт. Билигин бу массыыналаах өттүгэр көстүбүт. Онна эһилиэппитин холбоон көрдөрүөҕэ. Ол иннинэ мин бу интириэһиргиибин холобура да, бу туох диэн массыынаный, хаһан ылбыккыный? Бу буоллаҕына промышленный машина диэн буолар. Ота бытовой диэн арахсар дии. Бытовойдар буоллаҕына билимник кыракый уонна көһөрө сылдьан тутуохха сөп. Онтон промышленный диэн була манан били Все серьезно диэбит курдук. Профессиональный диэбит курдук. Уже маннык бэйэтэ туох турар специально остуоллаах. Кээмэйдээх Уонна скороһа, мощноһа диэн үрдүк. Сөп. Хайдах ылбыккыный маны? Мин буллаҕына ол декреттэн тахсарбар үлэбиттэн уурайан бараммын туохха турбутум. Центр занятости. Уонна ол соцконтракт диэн туһунан билбитим. Онно соцконтракт ыламмын, бу машинкабын, манекеммын, оверлокпун, дьэ туттар һээкэйбин бардын соцконтрагын ылбытым. государство. Онон бу саҥа саҕалыыр кыргыттарга ин оннук хайысха баар эбит диэн сүбэлиигин. Сүбэлиибин, ол онно бизнес-план суруйуохха наада. Уонна онкаҕан баран көмүскүүгүн, мин маннык дьарыктаныахпын баҕарабын диэн, ол именно тигииннэн диэн буолбакка эрэ араас хайысханнан барытынан барыахха сөп. Онно араас хайысхаҕа маннык материальнай помощь ылыахха сөп. Чэрэ. Онто холобура мин бэйэм массыынабынан тигэр буоллахпына, ханнык баҕар сииккэ туруоруохпун сөп да? Хаска турарыбын сөбүлээгиний холобура? Бу мин икки аҥаарга үскэ туруорабын сөп, но хас биирдии били бытовой машинкалаах кыыс син биир бэйэтин машинкатын чувствуйдур. Уонна бэйэтэ комфортнай туохтаах буолар, настройкалаах буолар. Ол иһин наһаа оннук манныкка туруорун, манныкка туруорун диэбэппин. Бэйэҕитигэр хайдах чувствуйдааҥҥыт машинка машинка араас, онон бэйэҕит хайдах комфортнайынан туруораҥҥыт. Көрөбүт дьигэҕит дьэ. Но манан наһаа мелкайгайын туруорбаккыт. Бу, допустим, промышленнай түргэн баҕайы. Оо, кыдьыктааны. Уонна наһаа улахан тыаһа оһох. Киһи промышленнай машинканы туттан баран олох сөбүлээн кэһэр. Это иистэнэр туохтук серьезно дьарыктанар, но бытовойга до сих пор тигэр кыргыттарга, промышленнайга. Ник бастаан үөһээттэн холбуубут дии. Аха, бастаан буллаҕына бу плечевые швы соединяйдаатыбыт. Онтон уже Бу холобура илин өттө буллаҕа дии, бу кэлин өттө. Ол иһин икки кэлин өттүн маннык холбоон бараммыт, бу маннык холбоото сиигин. Көрүнэрэ бу. Оччо тиэрдэхпитинэ, кини илин өттүнэн буоларын курдук дии. Онтон буллаҕына бу илин өттүн иккиэннэрин бэйэ-бэйэтигэр маннык уурабыт. Холобура сиигэ көрдөрөрө икки өттүнэн таһынан буоларын курдук дии. Аха. Вот. Бу туох лицевой өттүтэ бэйэ-бэйэтигэр маннык көрүөхтээх. Сөп. Чугаһаатаҕын ылан иһэбин дии. Аха. Хөп, илин өттө тигилинэ. Онтон Көрдөрөр ити камераҕа бу холобура маннык буолла диэн. Маннык холбоотубут. Онтон билигин хоҥноҕунан эмиэ инник же соединяйдан кэһэбит. Өтүктүүр игин тэҥниир игин наада дуу? Наада. Билигин маны хайаан бараммыт өтүктүөхпүт. Биир өттүбүтүн гынныбыт, оттон биир өттүбүтүгэр көһөбүт. Сиикпитин көрөбүт. Бу маннык буолла. Уонна манкабытын тиэрэбит. Ээ, номнуо тиэрэбит дьэ. Аһаати тиэрэн баран тигиитэ интэриэһинэй этэ миэхэ хайдах гынан холбуугунуй диэн. Тиэрэ билигин кистэлэҥ билиэхпит. Таҥаһыҥ өҥнөрөйүн барда туох иһин эбитий? Чүй баайы со вкусом. Наһаа маннык олох яркай иин баа, дьэргээн иин баай буолбатах эбитий? Аһаа, маннык туох бэйэм сөбүлүүбүн. Боростой, деревенскай оҕус мен диэбит курдугу билигин. Так, билигин буоллаҕына, бу маннык буолла дии. Аһаа. Холбоотубут. Уонна бу иннибитин уонна кэннибитин бииргэ тутабыт. Маннык. Аа, итинник диэ. Аха. Сөп. Маннык тутабыт уонна тигэн кээһэбит. Аччаҕына бу маннык буолар. Аа, дьэ дьэ. Биллим. Сөп. Биир өттүн Биир эмиэ өттүбүтүнэн чоҕунньук нож гынабыт. Ол аата көрүөххэ эрэ. Бу холобура Мин бу бантан интириэһиргиибитим дии. Холобура ис өттүнэн тиктиҥ уонна маны хайдах холбуубунуй диэн бу холобура. Ону манны кытта холбоон кэбиһэр эбит. Бу кэлин өттүн кытта. Бүтэһигэр түктөхпүт. Хаамай туох. Чүгү көстөрүн курдукта. Аха. Ой. Ой. Тытыма диэтэн халаах. Үчүгэй баайдык хайыыр эбит дии. Тутутуу. Чэпчэки баайдык тиийэр эбит. Дьэ, хэлиэппит тахсан эрэр. Бу? Бу. Аллараа өрүттэ хаалла дии. Бу аллараа өрүттэ хаалла. Манна уже бу бэйэтэ почти бэлэм. Аллараа өттүн хайдах холбуубутуй? Маннык киэрэбит аны. Бэйэтинэн. Уонна манна хайаҕас хаалларабыт. Уонна икки өттүттэн тигэн кэһэбит. Онтон ити хайаҕаһынан тиэрэн таһаарабыт. Аха, онтон ити хайаҕаһынан тиэрэн таһаарабыт уонна ол проемутун ыламмыт или вручную, или машинканнан сабан кээбит. Маны сииктэрбитин обязательно хэптибэһинэрэбит. Ити хааллардыбыт. Хааллардыбыт. Аны биир өттүттэн. Хайаарбын. Уонна маныхыкаһын тылҕа. Уонна бу кыра хайаҕас хаалбытынан хайаҕас хаалбытынан Дьэ кистэлэҥ бөҕөтө биллибит, ханан хайаҕас быыс хаалларарбытын, ханан тигэрбитин. Боростой эбит. Бэйэҕит оҕолоргутугар, бэйэҕитигэр холкутук тиктиэххитин сөп эбит. Бүттэ бэлэм буолла да? Хааньык көрдөрүөххэ. Бу хэлиэппит начаас сыккатыгар бүтэ оҕуста. Розалия бу икки өттүнэн кэтиллэр кыра оҕоҕо хэлиэт выкройкатынан ким баҕар тиктиэн сөбүн үчүгэй баайдык хас биирдии хардыытын барытын көрдөрдө. Бу даҕаны биэриини көрөҥҥүт эһиги бэйэҕитигэр туһаммыккыт буолуо диэн эрэнэбит уонна Розалияҕа эйиэхэ махтал. Өссө даҕаны инникитин биһи биэриибитигэр кытта атын даҕаны чэпчэкитик тигиллэр таҥаһы көрдөрөр диэхпин баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, көрсүөххэ диэри.